Hola amigos, aquí estamos nuevamente y hoy toca Victorinox. Como ven, es esta Victorinox Climber RT de la colección que Victorinox lanzó allá por el 2010, y el Companion for Life on the Road, que contaba de 3 multiherramientas. Esta Climber de 91 milímetros, una Victorinox de 111 milímetros, la One Hand Master, y una Swiss Tool Spirit. Formaron parte de esa colección. Esas eran las 3 multiherramientas que hicieron para esa colección. También había un reloj, pero de esa no pude encontrar imagen, así que no se los pude dejar. Bueno, vamos a ver esta belleza. Abrimos la cajita. Las instrucciones de siempre. Y aquí la tenemos. Las cachas están recubiertas de una especie de goma soft touch. Al tacto es muy suave, muy agradable. Es una Climber 3 capas, 91 milímetros. Vamos a ver sus herramientas. Hoja principal. Nos viene con, ahí está, la inscripción, el nombre de la colección y el Companion for Life on the Road. Nos viene con las ya inscripciones modernas en el talón. Ahí tenemos la hoja pequeña. De este lado los 2 abridores, el abre botellas, el abre latas, con destornillador pequeño, destornillador grande y pelacables. Y la estrella de la Climber es esta tijera que la verdad es una de mis herramientas favoritas de Victorinox. Es un espectáculo lo que andan estas tijeritas. Por el otro lado tenemos el punzón con ojal, punzón escariador. A ver, tenemos el gancho multiusos, sacacorchos con mini destornillador. Este viene de serie, al igual que el alfiler. Palillo, pincita, y eso sería todo. Y me olvidaba de la anilla. Bueno, espero que les haya gustado y nos veremos pronto en un próximo video. Les mando un abrazo a todos. Chau, chau.